داروا شوف داروا كاين دابا دي سيت باش encore une fois l'intelligence artificielle. شنو دارت؟ l'avènement de l'intelligence artificielle كان un effet amplificateur ديال هذا الشيء سي تو. اما هاد لي فينومين كانوا دابا l'intelligence artificielle الى كاين دابا دي بلاتفورم تلح فيهم الايميل ديالك بروفيسيونيل. خذوا الايميل وجربوا. انا جربتها ديروا ليميل بروفيسيونيل ولا حتى ليميل انيميل بروفيسيونيل ديال المينيستير ديال الفينانس بور با دير ديال كيواد ليست. عرفتي شحال من مره ا ايتي سميتو اش كيقولوا لهذاك هاكي دي ليست الموظفين ايتي هاكي. كاين دي لوجيسيل كيقول لك شحال من مره هاد الايميل ديالك افيغوري في لي باز دو دوني سوبسوني ديال الهاكين. كيدير هاد لا ليكتور ستاتيستيك. ماشي لي بري لا غير كيعطيك il utilise l'information اللي كاينه تما بور دير راك واش بلوز او موان سي. مثلا دخلت الايميل ديالك وكنشوف شحال من مره الى فيغوري في لي باز دو دوني سوبوزي جايين من سميتو من لي زاتاك ومن هادي. عرفتي راه سي انورم. راه اون اي نولمون بروتيجي لان لي لا تكنولوجي كتطلع ولي موين داتا كتطلع ولي زوتي peut-être on aura l'occasion d'en parler. هادي راه سي انورم. دونك دير بريتوندر بان راك مبروتيجي هادشي غادي عاد نهضروا على لو كا بار كا بور لي ديريكسيون. كاين لي ديريكسيون اللي شحال ما يعني في لا ماتوريتي ديال السيستيم دانفورماسيون ديالهم الله يجيب لا ميزاجور الله يجيب. كاينين دو زوتي دو سيكوريتي واغلبيه سواء ليزو ولا لي زوتر اوديت لي موان ولا اكثر. ولكن انا جو دي au-delà de ça c'est incontrôlable. علاش؟ حيت من بعد دخلوا لي ريزو سوسيو. فاش دخلوا ils ont faussé كلشي تقريبا. يعني تقول واحد لامباكت ديالهم الى ايتي ديستركتيف لان اون ني با بريباري اون ني با بيان بريباري سي تو. دابا لي زوتي كولابور شكون اللي عندكم في لي زوتي دو كولابوراسيون؟ شكون اللي كيخدم مثلا يامار ولا اللي عنده 360؟ ما عرفت ما غاتاكتيفيوش. علاش؟ كي تقدر تخدم به. انا جو سي كو مثلا لي بلوز يوتيليزي سورتو في لا جبتي واخا قول لي شحال في 365 كتخدم من ابليكاسيون. عطيني اللي كتخدم بهم بزاف. تيمز ياك هادي سورتو في هذا ويامر وشنو واحد اخر وان تيمز اوتلوك اسمع درايف. شكون اللي كيخدم من الوان درايف؟ زيد باش تعرف لان راه حنا ميم لي بوسيبيليتي لا مخلصين باور بي اي. عندكم باور بي اي مخلصينه؟ ماشي تو الموند لا ماشي على حسب لو كونطرا. ماشي كلشي عنده ماشي كلشي هذاك لا سولي وما راه ماشي الفلوس اللي عندكم اللي عنده نكونوا كلير على حسب من شتيها. لا ماشي مع ونيفو دي غو هذا واحد السيكتور واحد اخر ما نتذكروش. باور بي اي عندكم ماشي تو الموند ماشي تو الموند. راك عارف اكسبيريمونطي مع راسك. ماشي لو كليون كاين الباور بي اي كاين جوج. اها السيرفر اللي غراتوي والديسك اللي ولا العكس السيرفر هو اللي غيدير لك الكولابوراسيون. نهضر دابا انا غير في لابونمون العادي. كاين داك العادي اللي غادي تصايبغ بوغ تخليه راسك بوغ اكسبلوطاسيون. ماشي ديال الكولابوراتيف. بروفيسيونيل اللي زيد شنو خدام واحد اخر في 360 تقريبا. شحال كاين 360 في ابليكاسيون؟ شحال اون فانتين؟ شحال وشير بوينت. شير بوينت؟ شكون كيخدم شير بوينت هنا؟ شنو سميتو هذاك اللي تيديروا به خدموا شير بوينت. اوكي ها واحد جوج الحمد لله. جوج على 16 جوج هذا تري بيان. احنا في لا نورم. اي بور دير دابا حتى الديجيتال سكون ابل ديجيتال ورك بليس. دابا ديجيتال ورك بليس شنو هي؟ دابا اللي الله عطا انت كتخدم في المتاح ديالك 365 ديالك اللي هو المتاح ولا اللي انستالي ان اوتر لوجيسيال غير بور ليكسبلواتي ا فون غير بور te rendre la vie un peu facile
وتكومونيكي بلا مشاكل وما تخافش على هذه فيرسيون ودي ماشي فيرسيون وهذا ما عرف شنو دار لك بهذه وهذه. احنا اون بين افير سا، اون بين افير سا او نيفو بيرسونيل اللي عساك عاد نشوفو او نيفو. ايماجيني لا فاسيليتي افيك لاكيل اون بوغي جيري نو كوتيديان او كان ديك الشيء خدام. علاش اس اي؟ انا تنقول لك تبارك الله اون ني باس اون لا هادشي ما عندوش علاقه بالاس اي. سمحوا لي انا اون طونك اوتيليزاتور انا جو سوي با ان انفورماتيك ان انجينيور انفورماتيك، ما عنديش لا كمبيوتر ساينس ما عندي والو، مي جو سوي سونسي ميتريزي سا. هادي داخل في الورك بليس ديالي، ما عندوش علاقه بالكمبيوتر ساينس ولا لي سيونس ولا عنده بالانفورماتيك. لا ولكن au niveau d'un département راه الاس اي qui te donne les droits d'utiliser هاد l'application ولا de ne pas l'utiliser. راه ماشي كلشي عنده le droit d'installer des applications ولا d'accéder à des applications. كاين دي زابليكاسيون اللي كيمشيو في السوت كلشي عنده لاكسي ليهم. هادو اللي ذكرنا، هادو اللي ذكرنا تو الموند عنده، il suffit juste de demander. هادو كيمشي مع البوست بار يوتيليزاتور. يكونوا gérés par les SI ديال les départements. ما هما عندك لاكسي، عندك لاكسي، الفو جوست دوموندي. الا كنتي يمكن لك دوموندي راكم تكونفيرميو هذا الشيء. فو بوفي راه عندكم لاكسي، ما يمكنش ما يتشراوش 360 ما يعطيكش لاكسي في البازي كانت. مي ما عنديش الحق نديكوشيها من غير، ما عنديش الحق نحيدها لك اون جينيرال، ما عنديش الحق نحيدها لك اون جينيرال الا كان شي واحد زعما نيا با دو ريزون ومازال ما شفتش هاد الحاله. يقدر تكون الا كان شي واحد باغي يعسر على عباد الله يمكن، مي اون جينيرال تو ا لو دروا باش تيتيليزيها. الوغ الا مشيتي ورجعتي غير انا جو في با دابا البيبليسيتي ليه، مي كاين دوطخ زوتي اللي دابا كاينين ان اوتر بورتي اي اون ليتيليز با. بوركوا ne pas commencer déjà par un illettrisme digital pour commencer à voir ce qu'il y a. Pourquoi pas commencer à utiliser ce qu'on appelle l'OSINT techniques. Alors, l'open source intelligence. Pourquoi pas commencer à utiliser, à drainer toute l'information qui se trouve sur le net. Énormément d'informations. نتحداكم تقريبا اي تيماتيك، اي تيماتيك جبدها كيما بغيتي اون نون دو ميور نقدر نعطيك عليها 80% 90% د لانفورماسيون دو ميور ميم با. ديك سي كتعرف تكونسلتي لي سيت ديالك، كتعرف كيفاش كدير الريكوبمون ديالك وكتعرف فين لا او فرابي. كاين دي تروك ما تصوروش بانهم ديسپونيبل، سون ديسپونيبل ماشي بهاد لا فاصون اللي غادي تجي كيما هي في دماغك. il faut très bien définir les mots clés وغتلقى غير جوجل. هادي غير جوجل وكاين دوطخ انفورماسيون اللي في الديب ويب ياك واللي سي ان c'est énorme pour les. Oui, merci un peu, vous devez vous habituer et je vous invite à faire ça avec l'open source. ما تشريوش حتى شي حاجه، que l'open source, des outils qui sont gratuits. L'open source gratuit يعني plusieurs outils. خذ لا je ne vais pas évoquer tout ce qui demande une programmation. بلاش نعطيو غير مثلا غير pour gérer la veille ديالي personnelle و créer des alertes ونكون عارف شكون واقع الاداره ديالي. ندير غير des alertes. كاين énormément des sites اللي qui te permettent ça. تولك والكر مثلا بحال سميتو واحد عجيب جدا في البلاتفورم ديالو. اسمح لي. En évoquant le sujet de veille, Ah. on est en train de faire la veille au niveau de l'institution. Ah Et pour rechercher de l'information qui est publiée concernant les droits de l'homme en général Oui. et l'activité du Conseil en particulier sur le web, Ah. on fait la recherche par mots-clés, recherche avancée sur Google. Google. C'est la seule méthode que nous faisons Ah. actuellement. Que t'as de avec des chouïa. limitations actualité, des limitations de Hmm. date et de pertinence, tout ça. Alors, pour juste utiliser Alert Info, qui est un logiciel de web عرفت très basique, Mhm. on nous a pas accordé ça. Qui veut vous accorder quoi? SI, la sécurité, tatati, tatata. Donc, ça va alourdir la machine qui est déjà très bien. عندك une boîte عندك messagerie في جوجل. عندك messagerie في جوجل. Des alertes, créer des alertes. Des alertes. Ça répond pas toujours à la. Si. Non, mais c'est pas tellement pertinent. C'est pas Mais tellement l'idée, c'est d'avoir pertinent. une interface
une interface. C'est ce que vibes. صناعة بدات تجيني واحد اي دابا نقول لكم فايبس شي حاجه سي هذا سي اون بلاتفورم اللي تدير لا ريشيرش ديالك في بلاتفورم كتحط فيها من لي زوريزون اللي بغيتي وهي كتكومونيكي مع جوجل كيوصل لك تسخيره سي اوسي سامبل كو سا زعما ميم كوتي سيكوريتي خلينا من لي سيستيم خلي الفايرول ديالهم خدام مزيان لان سي فري ما يقدرش لان كاين ديال السيكوريتي انفورماتيك il faut la respecter كاين ما نديتورنيوش ولكن on peut avoir كاين دي سيت اللي كيقلب لك على لي موكلي ديالك في لي ريزو سوسيو انستانتاني كيخرج لك لي ستاتيستيك هادشي كله كاين زعما ماشي غير زعما كان عندنا الوقت سي انورم كوم سورس كوم ريشيس اللي هادي جوجل راه تيضرب بزاف ولكن جوجل راه سي تري كوميرسيال وجوجل راه فيه بزاف د ليميتاسيون واللي كيخبع اكثر من اللي كيبين والرانكين ديالو عنده ان لوجيك على الاقل غي كونسلتي جوجل كونسلتي بينغ كونسلتي لي زوتر شينوا لي سورتو دابا لي شينوا باسكو لي موتور دو ريشيرش شينوا سون تري فور سميت هذاك كوان ولا شي حاجه شي لعيبه هكذا وكاين une communauté اللي دابا غادي je vais c'est la première fois que je vais parler bien des français les français عندهم واحد l'esprit ديال انتي فهاد التيار الانتي كابيتاليزم وهذا رائع فils mettent tout ce qui est زعما les initiatives ديال الاوبن سورس اغلبيه ديالهم تلقاهم دي فرونسي وكيحطوا دي تروك واعرين دونك ils ont mis des moteurs de recherche ils sont très avancés نعم ماشي لا بلوبار لي زينيسياتيف الاصل ديالها لي كود لي كذا عاد الكوميونيتي كتكبر لي كوميونيتي كتكبر بزاف لان تيحطوا دي بلاتفورم داكشي تري انتريسون سورتو في لي كود وفي لي هادي منهم هذيك اللي عطيتكم قبيله ديال البارح 3WC من بعد انكومبوريت عليها واحد على انستار دو سكي سباس في لي بيي الاخرين يعني انكومبوريت عليها ان بيزنس مي كتبقى ديك الكوميونيتي سي فور في السكيل هذا الوغ il y a énormément de choses à faire ماشي غير ودابا خلاص زاد دوطخ كوش ديال mais alors ce que je dis que en général en français ما غتلقاوش بزاف تقول لك لي زوريجين كونوا فرونسي ولكن en français راه قليلين بزاف بلا لونغ ديجا لا لونغ سي واحد ليميتاسيون كبيره لي زينيسياتيف دابا ديال ديزون لوبن سورس دابا توب سكون جو اون بو دير انا نعطيكم ريفيرونس ومن بعد تكنيك تولز ولا هذا سي ان امريكان توب ديال سميتو مايكل زالين ولا شي حاجه هكا اسي دو فوار سا يعني تيقول لك لانديبوندونس توتال من دابا نعطيك سميه كامله لانديبوندونس توتال من تو سكي بي من يعني سورتو بور لي انفستيغاسيون سورتو بور لان انا في الانفستيغاسيون في لا ريشيرش اصعب حاجه شنو هي ماشي تروفي لانفورماسيون لا تروفي لانفورماسيون زيد ولكن ماشي هي هذه في الانفستيغاسيون شنو هي لا بلوز امبورطونت شوز لا فيابيليتي من غير لا فيابيليتي شكون يقول اللي حرايف فيها يقولها لي اكثر من لا سينيفيكاسيون زيد اكثر من لا سينيفيكاسيون اكثر من لا سورس اكثر من لوبجيكتيفيتي اهم حاجه دخلتيش جبتي لانفورماسيون غير درتي لها لا ريستيتيسيون شنو مازال وما خصكش تعرف دخلتي جبتي لانفورماسيون سي لانونيما تتراسا اللي دخل جاب لانفورماسيون تتراسا فيت اتونسيون الا كنتي باغي لانفورماسيون ما كنتش باغي تورق والله الا كنهضر سي براتيك دابا بور لي تكنيك دانفستيغاسيون هادي لي مويان كي تو بيرميت دو برويي ان بو في لو روتور ديالك لان كتوقع في لينكدين الا مشيتي دابا في لينكدين في لا فوا نورمال اي كونسلتي يخرج لك تبقى لا كيقول لك هذا كونسلتي كتعرف ما كاينش مينما tu peux faire ça avec certains outils d'accord كتكونسلتي سون او على الاقل tu rends le traçage très difficile وهذه c'est très important surtout
les enquêtes اللي تيكونوا sensibles surtout هذه سير l'anonymat c'est comment garantir ou la réussir à de l'anonymat بواحد الشكل من الاشكال فوالا هذه هي دونك كدير لا روكيت ديالك بلا ما منها ne pas utiliser bien sûr Chrome جوجل كروم راكم تراسين فيه ما عارفك لومبرانت جينيتيك ديالك تما كاينه كاع ماشي ديجيتال جينيتيك تما هذاك علاش فايرفوكس هو اللي faut utiliser Firefox pour les recherches بعدا هذه باش نساليو منها Firefox c'est très lourd ولكن plein de trucs d'extension ديال ou gratis ou la propriété لان الكوميونيتي اللي ديفلوبات فايرفوكس وهذا كوميونيتي اللي قلت لكم الكاتيجوري الاخرى سي لي انريشي بار لو بارطاج ديال هذا مي utiliser فايرفوكس وتشوف ما البرايفسي يعني لا في بريفي وهذه سي meilleur que سميتو جوجل جوجل vous êtes tracé surtout ما تكونوش حالين الجيميل ديالكم لا بواط ايميل ديالكم نتوما كتنافيغيو في لا ريشيرش كيدير لو لين و كي اسوسييك هذاك الا بغى يتراسي كيقول لك فلان فلاني طفطف اللي كان كيقلب عليك صافي هادشي d'accord donc il faut faire attention parce que lorsqu'on cherche l'information il y a les sensibilités la sensibilité il faut la gérer احنا ما نقولكمش خذوا l'information qui est illégale mais غير l'information légale parfois راه خصك تاخذها avec délicatesse ou pour faire le recoupement pour savoir que cette information qui a été donnée vaut la peine surtout il faut faire là tu عندكم beaucoup plus l'investigation journalistique يعني خصك تمشي بلي ressources وكذا وهذه وتتراسي المابين ديالها والكارتوغرافي ديال لي شوز منين تجيب هادشي il faut des logiciels il faut faire des choses énormes d'accord donc نبداو l'exercice ديالنا الا سمحتيو qui va commencer تفضل alors شنو غتبريزونتي لنا La présence du Conseil national des droits de l'homme dans le très bien Alors, je vais essayer de citer les 4 paramètres. Pour la présence, on est présent sur les réseaux sociaux et sur le web. شحال من كيلو عطيني exemple Pour la présence digitale, on est présent à la fois sur les réseaux sociaux que sur le web. On a une page Facebook, un compte Twitter, une chaîne YouTube, un compte Flickr et Vimeo, mais je ne pense pas qu'ils sont toujours actif opérationnels. On a aussi une application mobile. Alors pour Facebook, on a 35 000 likes, c'est-à-dire 35 kilos personnes. 35 kilos 35 kilos. Vous êtes sur Facebook depuis عندك une idée Je pense depuis 2016. Mhm. Depuis 2016. Et pour Twitter, on a 25 kilos d'abonnés. Bien. Et pour YouTube, j'ai pas pu obtenir les chiffres parce que j'ai pas mon portable sur moi. D'accord. Et pour le site web, on a un nombre de visites qui est correct. Mais j'ai pas pu avoir tous les chiffres maintenant. Et pour le site web, on l'a en 4 versions et bientôt ça sera en 5 versions. La version arabe, française, anglaise et espagnole. Et bientôt ça sera la version amazigh. Très bien. La version amazigh. Amazigh. Très bien. 4 langues. 5 langues. 5 langues. L'espagnol quand même. Espagnol. Très bien. Ok. Alors pour l'interaction, on a un community manager qui gère les différentes plateformes digitales du CNDH. Alors pour la note que je vais donner à la est-ce que tu peux avoir la mobilité d'expliquer chez nous un community manager D'accord, بلاتي نرجع la note اللي غادي نعطي la présence c'est 3 sur 5. مزروبه تخرجها قبل تنساها. Même si on est, c'est ma logique des choses, même si on est présent sur les réseaux sociaux, mais on n'a pas une politique de contenu qui est spécialement dédiée aux réseaux sociaux. Ça ne m'intéresse pas d'avoir une page web, une page Facebook dans laquelle je vais partager le lien d'un communiqué de presse vers le site, mais je dois développer un contenu qui est propre à cette plateforme digitale, que ce soit pour YouTube, pour Facebook ou pour Twitter. Alors انا نقول لكم دابا تبارك الله عليك واحد القضيه على هاد لا موديستي ديزون سيانتيفيك ولا شنو بغيت تسميها ان كاين بوغ ان اورغانيزم اللي عنده الكوميونيتي ماناجر تيقول لك مازال on n'a pas adapté nos messages et nos façons de communication avec les réseaux sociaux تبارك الله عليكم ان
كاين اللي ما عرفش حتى الكوميونيتي ماناجر كاين يقول لك راني بريزون راني كنديروا كنشرشموا لي ريزو سوسيو اون دي سا سي تري بيان ودابا شرحنا لكم الكوميونيتي ماناجر ولكن il faut savoir que زعما on nous refuse catégoriquement de faire le recrutement des followers وداكشي قال لك on va pas payer pour recruter de la communauté mais خصها تجي داكشي يجي volontaire من عند الناس ما ils ne recrutent pas pour avoir les influenceurs اكزاكتومون ماشي les influenceurs ما نشريوش لي لايك جو سي فهمتي اما لي انفلونسور نقدروا نخدموا معاهم في D'accord. الاكتيفيتي داكور ما تشريوش لي لايك لي برودكتور عرفتي اش كتهضر برودكتور داكشي اللي اوتوماتيكمون اللي كيشريو 10000 14 شحال الثمن شحال وصل الثمن دابا ça coûte pas cher شحال شحال وصل الثمن ديال تي دير 1 دولار شي شحال 1 دولار يمكن 10000 ولا 1000 لا لا جو بونس كثر لا ان مي دولار سي با شير 1 دولار شحال ان دولار سي 100 followers 100 d'accord 0,1 kilo oui pour une institution ça peut oui peut se faire mais bon d'accord sachant que c'est ça va suivi mais là ولكن راه suivi attention في les instances هذا دابا une instance بحال هكذا راه كتطلع في الرادار ديك لو نومبر دو فولوور اللي تيكون هذا راه لا فليكتواسيون كتبان كو سي انورمال وكتكون شورت ليست يعني بلاك ليست في لي c'est plus intéressant Ah. d'avoir une communauté qui interagit avec toi que Très une bien. communauté alors juste la pour, notion de communauté انا ما هضرتش عليها pour, انا ما هضرتش عليها لا notion de communauté راه حنا راه سي la notion de communauté elle est trans gouvernement trans citizen c'est-à-dire citoyen et trans entreprise tout ça avec des liens des liens horizontaux il constitue la communauté non, il s'adresse à une communauté ok et 3 sur 5 d'accord Alors pour l'interaction, j'ai dit qu'on a un community manager qui gère toutes les plateformes digitales du CNDH. Et on a en plus de l'interaction digitale, on a bien sûr une interaction réelle avec les citoyens à travers l'accueil physique sur place. Et عندكم des centres d'écoute d'accord Enfin, c'est pas un centre d'écoute, mais Forme de... la direction de la protection, des gens qui sont là pour accueillir les gens qui veulent déposer des plaintes ou bien Très bien. avoir de l'information. très bien région ياك كاين عندنا في CNDH le siège national. Maintenant les points focaux في les régions. Les points focaux, vous les appelez points focaux. C'est ça là D'accord. كاين في les 12 régions. Il couvre les 12 régions. كاين هنا ناسيونال وكاين في CNDH ديال الرباط وعاد في les autres régions كل région عندها une personne اللي Très bien. كتستقبل الناس Très اللي bien. عندهم شكاية ولا ضحايا. Très bien. Vous produisez les données. Est-ce que vous produisez en tant que données En tant que données. Ah, je À partir de ces éléments-là. Oui. Ah bah, اش كتعطيهم على ديسبوزيسيون اللي دخل عندكم مثلا لو سيت ولا هذا qu'est-ce qu'il peut avoir comme données toutes les données communicables, à savoir les communiqués de presse, les couvertures des événements. اييه Ça, زيد c'est la mission, la composition du conseil, du CNDH, du CCDH, les anciennes compositions. Et لي بلانت ما membres- كديروهمش علاش Parce que ça contient des informations personnelles. ولا سناو عليهم هما فلاك عطيتيهم يسنيو مثلا pour voir les plaintes هذا sorte هادشي ça se fait Personne ne voudra que sa plainte soit partagée. vous leur avez posé la question Non, on n'a pas posé la question, mais... علاش انا جو دي علاش بونسي كو جي سا ولكن في le rapport, زعما sur la base de ces plaintes, كاين واحد اللي سميتو le rapport annuel, كاين le rapport d'activité, le rapport sur la situation des droits de l'homme. oui Le rapport annuel راه كيدار زعما le nombre de plaintes qui a été reçu par le CNDH, qui a été traité, d'accord شنو هما les médiations اللي داروا, واش هذاك لو بلينيون il a été dirigé vers une institution واحده اخرى اللي عندها علاقه ولا حتى المحكمه. les relations avec l'international كي دايرين Les relations في الميديا انترناسيونال عندنا une direction qui est spécialement qui travaille sur ça, Oui. la direction de la coopération des relations internationales. On est présent dans le réseau arabe des institutions internationales des droits de l'homme. On est présent alors le RINAD, le réseau. Plusieurs institutions les francophones des droits de l'homme. Pour كاين كنخدموا مع l'Union européenne des projets communs اللي ما بين
l'INDH, les autres INDH. On reçoit des stagiaires de l'international, les INDH. INDH, c'est l'Institution nationale des droits de l'homme. Mais les INDH internationales. شنو هي la relation بيناتكم ما بين الكونساي والانستيتوت؟ لا INDH c'est une institution nationale des droits de l'homme. D'accord. زعما la catégorie ديالها مؤسسة وطنية حقوق الإنسان. Le type de relation قلنا le type de relation. Le Conseil national des droits de l'homme, c'est une institution nationale des droits de l'homme, c'est une INDH. D'accord. OK. Donc عندنا كاينين دي بارتناريا دي جيستيون دي ستاج مثلا حنا نمشيو ستاج هادشي اللي صورتي في لي رابور هادشي تيخرج في لي رابور les rapports d'activité annuels. On vient de recevoir le directeur de la communication du CNDH, je ne me rappelle pas du pays, mais le directeur de la communication, j'ai un stage de 15 jours. Il y a un échange fructueux entre nous et lui. Présence d'elle comme les autres médias? Les autres médias, la radio, la télévision, les autres médias. Elle est très intéressante. Par exemple, pour les journaux, on est souvent présent. La revue de presse, il y a une activité de CNDH, on a un minimum de 10 articles sur le conseil. L'activité. Mais s'il y a une activité, ça peut arriver à 80 articles sur le CNDH. Transformation digitale ديالكم كدير تكاليفيها؟ اللي انا المهم في هادشي كامل في الاخر عطيت 13.5 sur 20. اي دابا 13 شحال هي 13 بالنسبه لدو تكنيك دو 5 ديالنا شنو قلنا 3 قريبه 3 2 3 اوكي راك كويرونت ما نقصيش على لا موين وماشي فوق لا موين بزاف المهم شويه pour l'interaction هضرت عليها pour l'interaction كاين l'interaction حتى مع لو غوفرنمون لا سوسيتي سيفيل اسمح لي لي بلانت ما عندكمش اونلاين ما كتخص كونتاكت فيزيك كونتاكت سي جو بونس لو ديبو دو بلانت اون لين كاين ولكن سورتو مع هاد لا بيريود ديال كوفيد سي بور ولكن حتى ليكوت كاين اون لين دابا لا ليكوت اون لين ما كاينش دونك سي فيزيك لا سي فيزيك كتجي مع لا بيرسون كتهضر معاها حتى لي بيرسون بريفير المكيتير داكور OK. Donc, pour le côté communication, en plus de ça, on a une plateforme qui a été في la période du confinement, je pense في شهر 10 سميتها تعبيرات رقمية .ma. تعبيرات رقمية. oui. Sound, ça. C'est destiné surtout aux jeunes. C'est pour donner aux jeunes la possibilité de communiquer et d'exprimer leurs opinions politiques et tout ça. زعما زعما D'accord. Donc c'est une plateforme digitale كيدخل فيها الواحد يكونيكت Oui, c'est bien. وكيكتب بلا عنده شي Très bien. L'anonymat. Une opinion, l'anonymat. Très bien. كيحط الرأي Ça marche, ديالو. ça marche. Et ça vient d'être lancé. كديروا عليها un recueil شي analyse. يلا درناها في شهر 10. C'est très bien. Je viens d'apprendre ça. Très bien. Initiative زوينة. C'est un projet باقي سميتو. Malheureusement, j'ai fait la période du confinement, ça n'a pas été très médiatisé. Donc, peut-être par la suite. Alors, qu'est-ce que vous en pensez de son expérience? مازال شي حاجة تزيديها؟ مازال في la collaboration, on collabore avec la société civile, مع les clubs d'éducation à la citoyenneté et aux droits de l'homme. Très bien. هادو كاينين في les écoles, c'est sur le réseau associatif avec le gouvernement, les institutions internationales, مع les deux chambres du parlement et مع بزاف ديال. Je vois votre nom partout dans les rapports les لا صبر واحد القضيه قبل ما تسوليها راه كاينه لا صبر لان سي اسكو زعما par rapport à le 100% que vient notre collègue de nous relater شحال تقدروا كنا عارفين من هذا 100%؟ يمكن حتى 1% ماشي عارفينه سي نورمال اي جوستومون حتى انا شحال من حاجه اللي كدار او نيفو ديال مع هاد الناس اللي حضرت معاهم جو سافي ريان. C'est un des objectifs. L'exercice هذا بغيتو توصل. J'étais surprise par la qualité des intervenants هنايا. واعرين ساكتين راه دابا اللي ساكت راه صعاب من اللي يهضر. دي زادمينستراسيون اللي كنا كنسمعوا عليهم ما كنقولش زعما كيديروا شي حاجه ولا effectivement. كنعرفوا ان بزاف ديال الحوايج كدير غير مالوغوزمون راه حنا غاديين ولكن شويه مي هو مالوغوزمون الحقيقه لي شوز اللي ما كنهضروش عليهم راه هما لا ماجوريتي دي شوز كي سون دي ريوسيت واللي ما هضرناش عليهم ما غنشوفوهمش واللي ما شفناهمش ما غنديروش بحالهم ما درناش بحالهم سا فا با بروفيت دوماج
خديت quelques idées, quelques propositions اللي je peux proposer للإدارة من عند Très bien. عند لي كوليك دونك من النهار الأول من لا بريزونطاسيون Très bien. Plan d'action ديالك لا تبارك غير عليك. داك لو تور دو تابل اللي راه خديت شي حوايج تبارك الله تبارك الله سي تري فريكتوeux. اسمح لي ونيت غتسالي بالبريزونطاسيون ديالكم تفضل. تفضل. كنت كنقرا في لو ريغلومون انتيريور ديالكم جديد بيان سور كي بوبليي في لو بولتان ريغلومون انتيريور le bulletin officiel où vous avez introduit واحد الباب خاص بلا protection des données personnelles ودرتو même واحد الوحده اداريه une unité administrative dédiée spécialement à la protection des données personnelles que ce soit يمكن les citoyens qui بحال هادو اللي كيجيو كيديبوزيو لي بلانيون ولا انا بغيت غير نعرف زعما واش سي ديجا مي اون بلاس واش elle est fonctionnelle ou comment il fonctionne. هي مازال ما دارت هاد الوحده مازال ما دارت وميم بور داكشي ديال لا سي بي اي لا بيرسون كي شارجي دو ريسيفوار لي انفورماسيون au niveau de l'institution elle est désignée عندها elle même elle a désigné une équipe مي صراحه باقي ما دارتش شي حاجه كبيره علاش انا صراحه هذا زعما ساميطون ديما كنجيو كنعطيو فونكسيون لواحد اللي ديجا عارف بالخدمه اللي ديجا غارق. اكزاكتومون هي سي لا ديريكتريس دو لا كومونيكاسيون كي ايتي ديزيني راه عندها ديجا لا ستراتيجي دو كوم عندها 3 سيكسيون ا جيري وعاد نزيدوها هي لا بيرسون شارجي دو ريسيفوار لي انفورماسيون au niveau de l'institution donc ça colle pas. Mais vous avez déjà la conception de l'unité, vous avez déjà la conception comment il va fonctionner ou là شنو زعما les attributions اللي غادي يكونوا عندها وداك الشيء. صراحه ما نقدرش نعطيك دانفورماسيون. En fait انا راني غادي نمشي ندوكيمونطا باسكو سي اون بروميير هاد القضيه هادي. شتي البرلمان اللي هو C'est une première. discuter les lois زعما c'est la première fois نقول لك qui سي اون est بروميير. normalement censé d'avoir زعما بحال هاد لا شوف الستركتور هادو. هو اون جينيرال الناس les organismes qui sont en relation directe مع les instances internationales soit les ONG ولا هذا تيكونوا في واحد لو نيفو دو ماتوريتي. كونكلوزيون زعما بغينا ولا كرهنا سي لا رياليتي. علاش؟ لان كتحك وكتشوف وكدير كتبنش ماركي في خدمته وكذا. اكزاكتومون لا شوف صافي انا نقول لك صافي هو صافي بليزير بعد كنا ابري وصافي بليزير دو سافوار كو هادشي دابا كاين على الاقل كما قالت لك او نيفو على الاقل افيكتيفمون سيتادير كو كي كنا كنهضروا عليه ديال التنزيل كي تيقولوا لا يعني la mise en place et la réalisation effective راه هادو هما لي ديبي ديالو. Sinon, ما كانش شي واحد qui se charge de ça parce que si vous remarquez في لا لوا ولا هذا ولا حتى تلاحظوا حتى في الناحيه ديال لي سيركولير وهذا ما il n'y a aucun mot qui a été touché pour dire qu'il faut prévoir l'organisation pour accompagner هادشي interne. يعني في الاخير وكي دي سا دي بانه السيد اللي يعطيك البيدجي بور ريكروتي ما غيسمعكش. Vous voyez, او كانت هذه القضيه ديال il faut accompagner par les ressources nécessaires voire le recrutement غتقول je recrute une personne اللي كيفاش دابا puisque ما كايناش و à l'échelle d'administration c'est le cas puisque ما كايناش كنجي عند فلان اللي عرفتو ديك النهار عنده شي شويه د لافينيتي ومشى حضر في واحد لا فورماسيون بحال هكذا نزيد له هذيك et je dis lui la chose يعني en fait في الاخر هو واش غادي تريتي sa fonction ولا يعطي لا بريوريتي لا بلانت reçue ولا comment il va gérer دابا هذيك لو كومون راه ماشي سهله. On recevait toujours les demandes d'information. Ça se traitait au niveau de la direction de la communication. Je pense que c'est pour cette raison que la personne. Et d'ailleurs, احنا ما كانش كيدوز النهار بلا ما يجي شي حد بغا شي رابور ولا بغا شي وانتوما شغلكم كله بلانت. D'accord. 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 Oui, c'est un peu particulier, باش نقولوا راه généralisé mais bon. Je sais. Vous faites des dons. Je sais. كنت قاصر شويه بديك. يا زمي داير شغال. اوكي.
ساين واخا باش ما تورط في شي حاجه. اوكي شكون نيكست؟ وحدك؟ شكون؟ عليك تفضل. سبقاتك. هيا جاي دغيا. راه عرفتي داكشي عندها، هي قالت لي راه داكشي عندها في الديسك دير داكشي. تفضل. حنايا مندوبيه العمل اداره السجون. وراكم عارفين انتوما اللي عندكم لا بلوس تنهضر معاك على التجربه، لان اللي كنعاود ليلى السي بوشعره اللي كان لطخ فوا ولا اللي كانوا حضروا معنا في لا دي دي، راه سي انورم داكشي اللي دار البروجي كامل ولا انتغراسيون. عاودنا عليه ماشي تبقى ساكته. اون دوا بارطاجي، لان هاد لا نوسيون تاعنا ما كتعرف والو على اداره السجون. حتى جلسنا معاهم وشفنا داكشي مي سي انورم وساكتين الوغ كيل توش اون بوبولاسيون تري بارتيكولير ديال لي سيتويان. راني يعني غير نمشي تما راه تنوض لك ماشي تقيس لك لا كويزيون سوسيال، تقيس لك ما عرفت شنو. تفضل. كيف ما قلتي زعما اللي تيكونوا اوفون تيكون مسكوت عنهم. هذاك الشيء عارف سكات. نوبيش كو بصح داروا بزاف ديال المبادرات زعما au sujet de la transformation digitale. On n'en est pas encore là, ولكن on est sur le chemin de se transformer entre guillemets. احنا مازال موليناش فراشه يا الله يعينك. بصح في الاول كان الشان السجني يعني مسكوت عنه، اللي ماشي انتريسي كوم جورناليست ولا لي ديتني ولا لي فامي ديالهم ما كانش كاع ما كانش كان مسكوت عنه وما كانش كاع بريزون في لي ريزو سوسيو. دايوغ كنا تابعين لوزاره العدل. Après, فاش ولينا مندوبيه عاد on essaie de s'afficher. Donc on est présent sur un portail qui se met à jour quotidiennement. فيه المستجدات ديالنا، les publications, les activités. كاينين plein d'actions et d'activités qui se passent à l'intérieur au sein des établissements pénitentiaires. Très bien. Les activités socio-culturelles donc pour et qui est suivi. Suivi. الناس راه c'est une source d'information ليهم. كيكونوا دي يعني مبادرات هكا سوسيال جونغ دفسر السجين كاينه دابا اون اكسيون كي لونسي ديال لي كرياسيون ديال لي ديتنو داكور artistique ou les compétitions ديال composition. Très bien. Tout ça est disponible sur le site. Bien sûr les données institutionnelles et l'organisation des citoyennes. Il y a aussi la possibilité de soumettre les plaintes. شي سمح لي حتى في لو كادر طومبوريل فوقاش ولات مندوبيه؟ 2008. En 2008 donc رحنا دابا 2020 عندك 12 ans. OK. Sinon sur les réseaux sociaux mais عنديش les chiffres exacts ولكن on est présent sur la page Facebook que je viens de consulter qui a 70K كما بغيتي. تبارك الله تبارك الله. كاينين des groupes aussi كاين sur YouTube sur Instagram je pense. Oui. C'est la cellule communication qui se charge de ça. عندكم une cellule ولكن عندنا une cellule chargée de la communication qui suit les contenus publiés sur. Très bien. Sinon pour les coopérations et partenariats internes عندنا partenariat مع كاع les secteurs. غير اللي ما بغاش. لا بغاش تجيبون عندكم. C'est une sorte de société miniature. Donc c'est clair. On est en interaction avec les secteurs, le secteur de la santé. Un petit mot على البوست incarcération. Post phase pénitentiaire, c'est-à-dire l'insertion. هضرنا عليهم. واش نقول لك انا نبقى ندفع وهضر. Je saurais pas parler de ça. OK. بحال les gens اللي كاينين effectivement في الميتي ولكن كاينه المؤسسه محمد السادس اعاده الادماج. Bien sûr كاينه partenariat مع CNDH مع exactement ومع l'approche genre مع CNDH Nice مع l'ONU ou le service اللي درتي عليه c'est un service très intéressant ou très particulier اللي هو la visite. يعني c'est un service dédié les visiteurs ou les familles des détenus. كاينه واحد المعاناه يعني incroyable si on prend juste si on prend il a brina une moyenne de statistiques on reçoit 5 millions de visiteurs par année. يعني les établissements sur combien sur 77 établissements pénitentiaires on peut recevoir حيت هذيك la visite c'est le seul lien اللي كيبقى مع
مع l'extérieur. Donc on essaie de maintenir ce lien. Donc le détenu في القانون الداخلي il a droit à une visite par semaine. Donc on est obligé par la loi de lui assurer une visite par semaine. Pour gérer le flux ديال 5 millions par an, c'est pas facile. Donc il y a بزاف ديال المعيقات. Il خدينا عكاشة اللي هي parmi les grandes prisons في المغرب. كتلقى une personne qui se déplace de loin. المهم ما نهضروش على المشكل ديال اللي كيتعتقلوا بعاد بزاف على هذا. المهم سي ان اوتر بروبليم الاعتقال الاحتياطي وداك الشيء. المهم دونك اون فامي فينو دو مثلا من قرير ولا حاجه تجي العكاشه elle peut voilà وغتبقى تسنى. Donc on essaie dans ce sens de dématérialiser tout ce qui peut être dématérialisé. درنا un partenariat مع المينيستير قبل فاش كان اصلاح الاداره العموميه دابا مع الفينانس. المهم dans ce sens pour moderniser l'accueil des familles des détenus. بدينا le site pilote Okasha qui a fait naître le partenariat مع la DD pour suivre un parcours les projets oui, exactement. Ouais. Donc on a un peu essayé de repenser le process. Donc qui me dit ça commence par le métier. Donc on a essayé de simplifier les procédures et de mettre ça, de projeter ça sur un système avec tout ce qui va avec l'accompagnement. Déjà بحال CDH, donc on reçoit des demandes des doctorants, des chercheurs, des هذا كيتعطاو ولكن procédure normale كتمشي كدير une demande للRH و on te donne traitement مثلا. نعم. درو تريتمون باش انا لا سي رابيد. انا ان شيرشور كنوصل ما عرفتش الصراحه جا با ولكن سي رابيد. سوا غنعطيوها لك سوا ما نعطيوهاش لك. جو ريسوا لازم انا. جو سور لان عندي دي زامي اللي داروا دي فوالا كاينين بزاف ديال لي ماستر لي دكتوراه كاينه لا دوني دونك سا اكزيست. Sinon, les données produisent toutes sortes de données. Des rapports ou des statistiques. Fichier Excel, en interne. En interne. Ils ne sont pas publiés. Là, ils ne sont pas publiés. Ok. Sur 1 sur 5, je dirais 3,5. Pour saluer l'effort l'équipe d'Erdaba. Ok. Qu'est-ce que... Ah oui. Base de données de la revue de presse. Aïe. C'est quoi ça? La revue de presse, c'est le métier veille. Il y a plusieurs livrables. Le processus de veille il y a plusieurs livrables. Parmi les livrables voilà la revue de presse. La revue de presse c'est un document journalier كل نهار كيدار فيه la présence ديال المجلس, les articles qui ont été publiés sur le conseil et les thématiques des droits, toutes les thématiques des droits de l'homme, معاهم les prisons, la justice et tout ça, la gouvernance et كل شيء. Donc à partir de هذوك les articles qui يدخلوا في une base de données dédiée à la revue de presse. Chaque article il est décrit d'une manière intellectuelle et matérielle. Par exemple, l'article, le titre dialogue, l'auteur, la thématique générale اللي هو فيها, la thématique particulière, le dossier documentaire, et plusieurs autres critères. Vous venez d'évoquer le point très important. كياخذوا la collecte de l'information ياك ديالو. Par exemple, les journaux, on scanne les articles. Mais qu'est-ce qu'ils en font? Le traitement. Mais une couche très importante, قبل ما تبدا l'analyse ديالك, une couche très importante ماشي كنا عارفينها بالترمينولوجي mais qui est là هي l'acquisition. ولكن في هاد l'acquisition comment on prépare la donnée? La donnée اللي كتكون la donnée فيها اي دوني عارفين une donnée une une métadonnée très importante في la recherche. وفي هذه c'est un travail اللي تيبان لك بإيفيدون زعما عادي غير تندخل انا فيشي شنو قالت كنكلاسي التيماتيك ديالو لوتور
les mots-clés وهذه الشيء راه énorme pour gérer la Et ça a connaissance. été bien pensé à l'avant. Oui. حيت مثلا عندك un article par exemple pour le cas des journaux. Mhm. كناخذوا par exemple un article اللي كيهضر على les protestations, Oui. on le scanne image. Mhm. الا خليتيها هكا C'est pas exploitable, ولكن exactement. الا شديتيه ودرتي ليه le numéro de publication, Oui. le journal, Genre le ولا cadre, درتي les... ولا Très bien. درتي خلاص la date elle est générée de manière automatique. Oui. ولا درتي ليه le numéro de page فين كاين هذا l'article ها هي la description matérielle درتيها كدوز à notre niveau de description qui est intellectuelle. Oui. كدير le titre ديالو وكدير la thématique générale par exemple la thématique générale c'est protestation. D'accord. La thématique particulière كتقول علاش هاد la protestation Oui. علاش الناس خرجوا غوتوا Très bien. واش باغيين يخدموا واش Très باغيين bien. حريه التعبير واش باغيين bien. يسكنوا واش باغيين ياكلوا Très bien. دونك هذا tu le précises Très على اي droit كيحتاجوا الناس كتمشي لو دوسي تيماتيك جينيرال سا ريست لي بروتيستاسيون وكتمشي واحد لو نيفو ديال فين Très bien. فين كانت هاد لا بروتيستاسيون في كازا واش في الرباط Vous préparez la... دونك Exactement. اكزاكتومون يعني هادي كتدخل في الانتيليكتويال تقدر كتخرج دير دوك لي ميتادوني le requêtage ديالك et tu Ah. prends énormément, tu développes énormément d'informations. اكزاكتومون Bravo. كدير اونغيستري وعندك شي 80 ارتيكل بار جور اللي خاصك دير لهم هاد لوبيراسيون هادي شحال؟ شي 80 تقريبا parfois c'est Donc, plus parfois c'est il y a une 100 personne chargée de faire ça. Ah. Une personne ne fait que ça. Deux On est personnes. deux personnes qui fait. Ah. Donc كنديروا لا ليكتور دي جورنو في الاول مع الصباح ولا سكاني تو تبارك الله تكونوا عمرتي وبقاو آه. باش يكونوا غيجدا ياك. سي انورم سي انورم. راه عينينا تبارك الله عليك تبارك الله عليك. Selon des thématiques ou bien il émane d'un besoin ponctuel. selon des thématiques bien définies ياك ولكن ça évolue. ولكن حيت عندهم les هادشي droits de برود l'homme, اساسا c'est pas- برود. لا، كل حيت- شيء حيت راه les واسع droits- السبيكتر حيت les واخا droits de l'homme, c'est pas figé. راه par exemple des fois c'est des thématiques كناخذهم اللي كتقول علاش كناخذهم ولكن en fin de compte كيطلبوا لك. ودي فوا عاوتاني دي تيماتيك اللي كيجيو على حساب لا كونجونكتور باغ اكزومبل نقول لك غير في داك الفيلم ماتش لوف ديال نبيل عيوش ما غاديش نجيب لكم ان لي زارتيكل كاملين اللي خرجوا على داك الفيلم عندنا في لافال دو زون هادشي اكسيسيبل. وبزاف ديال لي زارتيكل اي سا سير كوم باز دو ريشيرش باغ لا سويت اكزاكتومون. دونك المهم كمل لكم ملي كنساليو هذا الشيء المهم درتي لا ديسكريبسيون ماتيريال انتيليكتويال هذا حطيتي في لا باز دو دوني هذا ليفرابل لا باز دو دوني. لا هذا لو بروميير ليفرابل اللي كنديروه من هذا لو بروسيس دو في كامل داكور اللي اترافي لا باز دو دوني بيان سور سا سامبليفي لا تاش باش كيخرج لك لو ليفرابل مقاد اوكي حيت كتصايفط حتى ميم بور لا ديفيزيون دو لانفورماسيون ما كنديروش اون ديفيزيون en vrac sélective. Très bien. Par exemple, si vous allez recevoir notre revue de presse, كنصيفطوا لك واحد لو فورمولير كتعمر فيه بيان سور شنو هما لي Le nom, les تيماتيك prénoms. ولا فوالا لو نون برينون الايميل اللي بغيتي فين توصل بيه في لا ريفو دو بريس اي لي تيماتيك اللي كي فوز انتيريس تري بيان ما بغيتيش انت كاع تعرف شنو كيوقع في الحباسات بغيتي غير المجلس دونك يوصلك Ça على marche. لو كونساي داكور ولي دوسي تيماتيك اللي كتخدم عليهم ولا أوكي. اللي كيعجبوك وهذا لو بروميير ليفرابل عندنا ان ليفرابل مونسيال اللي هو لي دوسي دوكومونتير عندنا 15 دوسي دوكومونتير دونك على فان دو موا كتعاود تقرا داكشي كامل كل دوسي بوحدو كتقادو وربما الا كان شي فوت دو فراب ولا في لاندكساسيون اي تو اونفا هاد لو ليفرابل هذا ليفرابل شنو بيريوديسيتي ديالو دوسي Mensuel. دوكيومونتير Mensuel, كل منسيال شهر. كيكون واجد ان دوسي دوكيومونتير في تيماتيك هكا سي سا تيماتيك مثلا انا عندي دوسي دوكومونتير دروا دي زانفون كنمشي à partir de la base de données كندير كتاكtualiزيه من جينيري جو ديليميت لا دات ما بغيت من لو بروميير كيخرج لك لي Novembre, زارتيكل حتى كيتريت هكا اورغانيزي تيماتيك دروا دي زانفون اوكي كيخرج لك كنجمع بي سو دي فورم دو نيوزليتر تصيفطو ولا اللي بغيتي سواء نصيفطو بي دي اف بيج D'accord. جور سواء نيوزليتر كيمشي تري للناس بيان كاملين تري بيان هذا هذا دوزيام alors le troisième livrable هو l'image du CNDH l'analyse ديال l'image du CNDH ولا لا هذا سواء كنديروه كل سيمانه على حساب لا دوموند ولا ليماج دابا du CNDH في لا بريس في la presse, c'est-à-dire ce qu'on dit de CNDH في la presse. Vous l'analysez de la même façon. La réputation, exactement. كنديروه اما شاك سيمين ولا شاك سميتو ولا دي فوا كيبقى حتى لو رابور انويل كنخرجوا باغ اكزومبل لو نومبر دارتيكل اللي خرجوا على المجلس لارتيكل بيان سور ديال الصحافه المكتوب ديال الورقيه والالكترونيه والفيديو D'accord. شحال من فيديو خرج YouTube. على المجلس يوتيوب بيان سور Vous limitez le YouTube ou là autre chose? حيت جينيرالمون كلشي كيتحط في Ça يوتيوب marche, كاين بعض المرات كيكونوا دي روبورتاج في بلايص اخرين ولكن سي أوكي. جينيرالمون يوتيوب الوغ كنهضروا على دوك لي زارتيكل شنو هي لا تيماتيك اللي تهضر عليها بزاف واش لي دغوا واش
ليغاليتي اون هيريتاج واش لي بروتيستاسيون المهم زعما الناس علاش كيهضروا شنو هو لو سوجي اللي كييفوكو فيه سي ان داش بزاف ليماج ديالكم وهذا كومون لا بريس ا بارلي دو سانداج واش نوتر ولا بوزيتيف ولا نيجاتيف وعندنا لو نومبر دارتيكل حيت او مومون دو لاندكساسيون كنشوفوا داك لارتيكل واش بوزيتيف ولا نوتر ولا لي باز سون تري سوليد مش كتطلعوا وعاد كومبيان دو فوا لو سانداج ا في لا اون دي جورنال داكور هذا سي ان انديكاتور وهذيك لا باز كيل جورنال كتدخل سون ديسكريسيون كيل جورنال كتدخل كيل جورنال شكون هما اللي دخل في السبيكتر باش كتحسب لا اون ديالهم غير بابي غير شكون هما كلهم الصحف الوطنيه كامله كومون اللي- ناسيونال ماشي الريجيونال ناسيونال ناسيونال. وعندنا شي 4 ولا 5 تيتر اللي انترناسيونال اللي داكور. قلال فاش سا كيهضروا مارش عليها. دونك الصحافه الوطنيه كامله ولكن ماشي الريجيونال داكور دونك دونك هذا الاناليز كامل ديال سون اوتي دو في غير دون مانيير قلنا غير تراديسيونيل ولكن المهم غادي تبارك الله عليكم عطيه لو فروي ديالها واحد لو ليفرابل اللي عاد ولينا كنخدموا به هذه شي شهرين هو لا سانتيز دو بريس لا سانتيز لا سانتيز دو بريس لو بروبليم سي كو باغ اكزومبل ملي كيكون بزاف ديال لي زارتيكل على سي ان اش مثلا كاين 30 ارتيكل ودي سيجي ايباربيي وكنصيفطوها حنايا هذيك لا دو بريس في الاول للرئيسه والامين العام زعما اي سون لي بروميير ديستيناتير قبل ما نساليو تو لو ليفرابل دونك هما ما عندهمش وقت باش يقراو تو لي زارتيكل حنا كنديروا لهم اون سانتيز مي هذه انترن هذه انترن غير اللي هم بجوج D'accord. ولي شيف دو كابيني فوالا راه لو سي ان داش تهضر عليه مثلا في 30 ارتيكل داكور وهما لي سوجي اللي تهضر عليهم هذا السيبور هضر على هذا لو سوجي لوتر على هذا لو سوجي فوالا تري بيان دونك هادو الوغ ابخي سا مازال شاده في 3 ونص اه مازال شاده في 3 ونص النوت لا نوت ولا لا هذيك لا بريزونس ولكن انا الا غادي نعطي سي جو في نوتي نوتر لا ترافاي transfert. او نيفو دو لا ديريكسيون غنعطي يمكن 20 على 10 تبارك واخا ما الله. كايناش تبارك جو في الله. نوتي زعما حيت اون أوكي. في ان ترافاي لا سي اللي جبنا سوبر دي سي سوبر بريستاتير يديروه لينا قالوا انا اول مره كنعرف هذا الشيء ولا الا جابخون بحالكم حيت جبنا اكزاكتومون دي بريستاتير باش يديروا هاد لاطاش اون نوز ا دي نو سي تري بروفون اون بو با فيغ هاد لا بروفوندور وخاص لا ما بيرسون كاينش شي اوتي لحد الان دو في اللي هبط معاك لهاد لا بروفوندور ما كاينش وخاص لا بيرسون سي شير ولكن خصنا نسافوار في البارامتراج خصنا نسافوار انورم في البارامتراج لا ماشي بارامتراج Donc, il y a longtemps, on faisait la veille économique, à l'intelligence économique. Donc, l'idée, c'était de suivre le marché. وي وي لي زيفوليسيون Les commerces, Oui. commerce extérieur. Mhm. Donc, on suivait les marchés pour détecter les opportunités, les menaces, avant de perturber. Donc, c'était ça l'idée. On travaillait avec un outil qui était quand même assez cher. لو نو ديجيمايند ديجيمايند لا ديجيمايند سي On a trouvé des problèmes par Hmm? rapport au paramétrage. لا اوتي دو في المشكل في البارامتراج مشكل البارامتراج ما كاين دي زوتي تاع لو بروي دايوغ اون ايفوكون لو بروي باغ اكزومبل مثلا حنا كنديروا لا ريشيرش فاش كان مثلا عندنا الصبار كوم السكرتير جينيرال محمد الصبار اش كيطلع لك شجره الصبار اتاكاتها واحد الحشره هذاك اللوجيسيال دابا يطلعوا لك حنا ما ناخذوش باينه الصبار راه ماشي محمد الصبار لا اولا واليزامي عاوتاني دابا ولا لي زالغوريثم دابا طلع لكم الزرمه كيطلع عند ديما رشيد اليزامي هذه دونك يفو فيغ المهم داكشي ديال عاوتاني نوبل وحسن زعما على كل حال اون فيت سا ديبون دي زالغوريثم اللي كيخدموا بهم ياك مي لامباكت ديالهم تيبقى صغير جدا لان سا ديبون دو خاص ان ايفور في البارامتراج وخاص اون ايكيب اللي تكون داخل تكون ديديي وفاهمه اش كدير لا سون سا اون ايكيب دو في راكم غير كتشوفوا فليساتكم في ودي فوا دي سوجي باغ اكزومبل حنا كنكونوا كنقراو ان جورنال مثلا شي ارتيكل على يبان لك انت ما غاديش يكون كيهضروا فيه على سينات ولكن لداخل حيت انت اصلا راك عايش في الانستيتيوشن وعارف الانستيتيوشن علاش كتخدم مثلا انا غادي نلقى شي ارتيكل كيهضر على ليغاليتي اون هيريتاج غندخل نقراه كامل حيت جو سوي سيغتان نلقى انهم هضرين على المجلس على التوصيه ديال المجلس ديال ليغاليتي اون هيريتاج ما يمكنش يهضروا على هذا لو سوجي سون ايفوكي لو سانداج دونك هذه هي المشكل خاص لا ريفو دو بريس تصايبها اون بيرسون لا ريفو دو بريس هذه راه اشكاليه تكون كبيره واصله لانفورماسيون علاش كيتخدم effectivement alors c'est très important انا زعما جو سالو هاد
هذا الشيء تبارك الله عليك، هذا الشيء سي ان ترافاي انورم. جو سي با واش جا عندكم واجدين؟ جا عندك الحليف الاستراتيجي؟ واعطيه هذا الحليف الاستراتيجي شتي عامل. تفضل. Va me corriger. تفضل. لا D'accord. Donc, la première remarque, je vois que les 3 critères que vous avez fixés, c'est intimement lié. Bien ما sûr. بيناتهم. Donc, Bien ça sûr. rend- يلا غير هذا باريحيه، غير قلنا شنو كاين، غير جبد ما عندك، لان ولينا كنكتشفوا دي شوز بيتيتر كو جو دوا مو تير. هضروا. لا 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 تفضل. الله عليك. تفضل. Alors, côté présence, le Conseil supérieur de l'éducation, il est présent. D'abord, il a un site web officiel. فوقاش بعدا ظهر لو كونسي Alors, سوبر ديديكاسيون كان حطينا في سميتو الكادر، لان راه ماشي كلشي هنا كيعرف كلشي. بهذه التسميه هذه Conseil supérieur de l'éducation, de la formation recherche scientifique, c'est en 2014. En 2014 شنو كان قبل؟ فين كان كان؟ المجلس الاعلى للتعليم. Très bien. كان le Conseil supérieur de l'enseignement. اوكي. D'accord, Mhm. a été créé en 2005, mais من بعد منين جات la constitution en 2011, donc on a tout revu, on a D'accord. tout révisé, etc. اوكي سير. Et il y a même l'article 168 اللي كيهضر على le Conseil supérieur de l'éducation. D'accord. Donc elle est créée بهاد la nouvelle formule dialogue conformément à la constitution. D'accord. D'accord. عطينا président في. Donc avant 2014, il était présidé par Sa Majesté le Roi. D'accord. وكان عنده رئيس منتدب. Mais après 2014, on a M. Omar El-Zimal, le conseiller du roi, qui est président, jusqu'à maintenant d'ailleurs. D'accord. D'accord, il a un secrétaire général. Alors la relation مع المينيستير de l'éducation nationale مع الريشيرش داكشي اللي كما جا وراهم. Bien sûr, donc le Conseil a conclu des conventions de partenariat avec tous les secteurs qui sont concernés par l'éducation, formation, recherche scientifique. Donc, les ministères qui sont touchés ou qui sont aussi concernés par la production de données, par l'HCP, donc les universités, etc. Oui. Donc, il y a des partenariats معهم وparmi les clauses ديال هذوك les partenariats كاين l'échange ديال تبادل المعلومات والخبرات Et votre avis هو يعني votre rôle il est consultatif ولا Le شنو هو le rôle rôle exactement de par la loi? C'est consultatif. Consultatif. C'est consultatif. ماشي disons opposant. Non. Non, En c'est aucun pas cas. opposant. D'accord. C'est Mouakaba, c'est l'accompagnement de la politique publique éducative. Par contre, la loi cadre, par exemple, concernant l'éducation, elle impose مثلا الوزاره ديال التعليم انها قبل ما تبوبليي شي حاجه Très bien. doit passer par le conseil. Je dois passer par واش la présence ولا la validation ولا شنو؟ الرأي يبدا الرأي يبدا الرأي كما كان. كما كان. On اوكي. est يعني عندنا واحد une marge de liberté D'accord. soi-disant totale à donner notre avis avec nos experts على un produit. Que ce soit un manuel, que ce soit un REC, un REM. Donc ça dépend de la nature Très bien. ديال le document. وهذاك الرأي كيبقى عاوتاني Apprendre apprendre ou ou à à laisser. غير ملزم. لا غير ملزم. غير ملزم. نشوفوا هذا غير ملزم في اللي كانوا واش شي مرات تعطى وما لزمش. لا لا plupart ديال الآراء ديال المجلس كيتخذوا بعين الاعتبار. Que ce soit كاملين في ديك الساعة ولا que ce soit d'une manière progressive parce que vous savez que ما يمكنش يطبق لك داكشي كامل اللي كتعطيه sur le champ. D'accord. Et la preuve, c'est que la stratégie de l'Islah, la vision stratégique de réforme, c'est une initiative 100% du Conseil. Oui. Elle a été adoptée par le ministère de l'Éducation et elle est maintenant transformée en loi cadre. La loi cadre, c'est exactement la vision stratégique sous forme de... أصبحت ملزمة للجميع بطريقة أخرى. Ce que l'on mène à dire que puisque 100% des cas sont opposants, هم opposants. Je pourrais dire c'est la pratique. دوزها sous forme de canon, sinon comment المجلس vous allez دار باش faire? يكون opposant. دار لنا لا ماشي دابا لا ستركتور ديالو تنقولوا نجاوب المينيستير جوستيس ما عرفتكم ماشي opposant. انا في لا لوا دو بارلمون كنت ماشي opposant. مي هو دار باش يكون opposant. Donc, il y a une autre information que vous voulez. Là, Donc, c'est bon. le Majlis, il fonctionne à travers ses membres. Il y a presque 96 membres qui représentent, que ce soit أعضاء الحكومة qui sont concernés, que ce soit le Parlement, المؤسسات العمومية, القطاع الخاص, كل شيء جمعيات اباء واولياء التلاميذ. يا ميم دي ريبريزونطون ديال لي زيليف بحد ذاتهم اللي كيكونوا واحد 3 ولا 4 ديال لي زيليف كي ريبريزونط لور كاتيجوري. Très bien. Donc هما اللي كيفورميو l'assemblée générale ديال le conseil. Qui est tenue annuellement ولا شحال؟
شكون l'Assemblée générale. Non, ça dépend. Ça peut tenir 3 réunions ولا كاع اكثر على حسب على الحاجه. حساب الحاجة. Mais au minimum, 2 fois par année. Alors, chaque fois qu'elle est saisie, il y a quand il y a le conseil il est saisi pour En une fonction question de ses projets, en fonction C'est les projets, d'accord. c'est en fonction de ses projets. Les projets doivent être validés par l'Assemblée générale pour pouvoir être publiés au une au... feuille de route. Bien sûr. 2 fois par le minimum. Sinon, c'est d'accord. D'accord. ضروري D'accord. ضروري Donc- لأن donc tout est c'est- validé par l'Assemblée générale. Même le fonctionnement interne du Conseil, il a ma validatoش L'Assemblée générale, c'est l'unanimité ولا شنو؟ c'est هذا c'est غير les l'unanimité، membres. أنا كل شيء كيكون متفق، c'est un peu لا بيان consent. ماشي كل شيء. ولاو فاهمين كل شيء فاهم، ما فهمتش علاش انا. ماشي الله لا عليكم. ماشي 100%. أنا كتلقى الرأي والرأي الآخر. مي في الاخير كي Ça dépend. كونفيرجيو ياك. لا كاين سيغتان هذا ما كاين داك السرعه أوكي. واحد كاين السرعات. سي فو بيرميتي هادشي مكتوب مثلا الا هادشي- تخاصي هاد الراي والراي الاخر ولا غير كيدوزوا في لي كونط روندو ما تيكونوش مكتوبين كيلكو بار باسكو سي تري Oui, ريش. bien sûr. C'est live. C'est sur D'accord. le site web du conseil. داكور في اليوتيوب في لا يا كاين في يوتيوب لايف اه تفضل وكاين تفضل. خوت عطيني الميكرو. هذه الانفورماسيون لا بلوز امبورطون باغي يدوزها. هضره صاحبي. دونك كيدوز في يوتيوب داكور وداك لو لين يوتيوب الى بارطاجي حتى في تري فيسبوك بيان جو très بونس bien. حتى Très في تويتر تري ريش وكاين سميتو كاين عندنا كوميونيتي ماناجر وكاين تري بيان. كاين زعما الانتراكسيون لا كومونيكاسيون elle est très très D'accord. Ça vous arrive de recevoir des doléances, de recevoir des plaintes ou شي حاجة ولا des critiques ولا لا de la part ديال هاد les membres ديال l'assemblée. لا par rapport شي حاجة ما دارش dans les règles de l'art ولا ça vous arrive؟ ماشي la logistique dans la prise en compte ديال un avis ولا شي حاجة دار ولا D'accord. بوندون سميتو بحال البرنامج Ça se gère online, live. راه كيكون البريزيدون كيعطي لا بارول هذا Très bien. وهذا يغوت على هذا Très bien. ونوض هذا Ok. يدبس مع هذا Ah oui, d'accord. Ça marche. Okay. Alors vous savez que d'abord, c'est un échantillon qui fait l'Assemblée générale, c'est un échantillon. Pour le citoyen, qu'est-ce que vous produisez? Qu'est-ce que vous produisez en tant qu'information, en tant que data ou un rapport ou là, pour le mettre au courant de ce qui se passe par rapport avec un langage quand il est community manager, niveau. Je suis sûr lorsque vous gérez le sens de la community, il gère les subtilités, les différences, les besoins des citoyens. Qu'est-ce que vous faites dans ce sens? Non, on ne produit pas la donnée en tant que donnée, sans Bien. signification. Ok. On collecte la donnée auprès de nos partenaires, Oui. selon le cas, selon la nature du projet à mettre le projet, il y a un rapport ou bien un D'accord. avis. D'accord. Et on traite la donnée, on l'exploite. Et Vous la traitez avec vos experts? Oui. Comme un pôle d'experts ou là qui siège à l'Assemblée générale? C'est les deux. كاين les deux. كاين ان بول واحد اخر Il y a un pôle étude qui siège qui siège les commissions. à la demande غادي تخدم على اون تيماتيك سوبوزون نهضروا مثلا على البري سكولير ايه دابا البري سكولير سي ديفوني ان تري غران سوجي سا Oui. ديباس كوميسيون سا ديباس كاع هادشي كامل مي في واحد الوقت كتجمع لا كوميسيون غادي نخدموا على البري سكولير ماشي تنجيو صافي تنخدموا على البري سكولير كي سميتو ديجا الا مثلا كانت كوبيراسيون مع لونو تيجيبوا لونو الناس ديالهم تيشوفوا مع من غادي يخدموا تيجيبوا لي سي في ديال لي زيكسبير تيختاروا D'accord. تيكون ان كونطرا مع داك الاكسبير تيجي vous choisissez vous les experts ولا ولا comité لا اللي كوميسيون يعني هاد les procédures sont claires ديال gouvernance sont claires qui choisit qui وي لا سي تري بيان دوكيمونتي d'accord OK سي تري بيان دوكيمونتي دايوغ كاع هاد سميتو لي بروسيس ديال المجلس ولا ستركتور ديالو هذا سي تري ريسون دوكو سيتي في ما دخلش في périmètre في لي ريغل دو لاب
داخلين سي. إن jamais émis شي حاجة عليكم شنو كاين دي ça marche كاين انفورماسيون on s'en nord ايوا كنت عرفت البارح ديما حنايا كنت عرفت البارح من بعد شتا نجيب لنا الفورماسيون تري بيان راه كيعرفوني اش كنقول كنقول جريت 3 سنين في شويه لا برافو اوكي سور لا بريزونس في الريزو سوسيو عطيني كونتيتاتيفمون كي دايرين جو بونس با هذا سي ان كريتير امبورطون بالنسبه لكم ما سورتو نكذبش عليك ما عنديش ما عندكش ايدي دابا ما عندكش لي إيدي، شيفر في داكور. راسي مي فو ريستي كوم ميم اون مي فاش كتكون فاش كيكون لايف شحال كيكونوا مثلا كيكونوا جونغ لي ميليي لا ماشي ديما اللي كيكونوا كيلكو سونتين صراحه هما اللي كيلكو كيكونوا سونتين. متبعين كيلكو سون اه هي ديك لاسومبلي عائلاتهم ديك اللي لا. البن في التلفازه لا. اوكي سي شحال من ان 5 من ان 5 من ان 5 شحال فو كاليفي وريني على دي ماشي دي بوليتيسيان دي بوليتولوج هادو وكلشي 3.5 كلشي زعما هذيك لوبتيميزم 365 ثلاثة انتخابات ديال الكونغو الديمقراطية تري بيان اوكي الوغ شحال في الساعة اسمحوا لي باش بور كونجير هاد 13 داكور مبقناش بزاف شحال دي مينوت بوز اوكي شكون اللي مستعد يبان في الوغ جوست ان بوين فو سافي دونك هاد لا بارتي انا ديال لا بريزونطاسيون دو سكو فو فيت je ne le sacrifierai pour rien. يعني بالنسبة لي très important parce que déjà إلا عرفنا غير خرجنا من هنا et tout le monde sait où puiser l'information sur qui par rapport juste pour les personnes qui ont été présentées ici c'est un gain énorme. شوف لي ديك الساعة لا لوا ديك الساعة لا لوا سهلة لا لوا إلي abordable كذا on a discuté un peu mais connaître دابا على الأقل أنا اللي كنهضر معاكم عندي واحد شويات اللي عاد ديكلونشاو في راسي سي كي تري بيان شكون نيكست تفضل شتي بعيد حيت ديري لي هاد ما نطولش انا رابيدمون سيد معطينا او لا اسمح لي عطيتك لا واقيلا كان ياك لا سمحتي لي الله يخليك اسمح لي ما جي با تفضل Donc d'abord, je vais parler à l'Agence nationale de port parce que j'ai remarqué que la majorité des personnes ici donc, ne connaissent pas l'agence. Très bien. Oui. Donc c'est une agence qui a été créée en 2006, donc suite à une réforme portuaire qui a été initiée par le gouvernement et conduite par le ministère de l'équipement et du transport. Oui. Donc l'objectif de cette réforme, c'est de séparer les missions au sein des ports parce que comme vous le savez, avant, il n'y avait qu'un seul, je ne dis pas un opérateur, mais un office qui était l'ODEP. Donc, il y avait un monopole. Oui. Donc, l'ODEP il est chargé de presque tout. Donc, tout ce qui est infrastructure, superstructure, le traitement de la marchandise, donc tout est fait par l'ODEP. Donc, avec cette loi, donc, il y avait une séparation des missions. Donc, la mission régalienne. Et la mission d'infrastructure, la mission sûreté, sécurité et police portuaire. Donc toutes ces missions ont été attribuées à l'AMP. D'accord. Et toute la partie traitement de la marchandise, ou bien le terme qu'on utilise au niveau du port, c'est l'aconnage ou bien la manutention. Donc toute cette activité, elle a été concédée à des opérateurs de manutention ou bien des concessionnaires qui sont chargés de cette... شكون اللي كونسيداهم دابا شكون اللي كيدير معاهم لوديب ولا Non, l'ODEP, il n'y a plus d'ODEP. دابا On parle de... D'abord, c'est l'AMP. Ça marche. D'abord, c'est l'AMP, c'est l'État. D'accord. C'est l'État. Donc l'AMP moyennant des concessions. D'accord. Donc on concède une activité à un opérateur pendant une durée, bien sûr... gestion déléguée. On peut dire plus ça. ou moins, on peut dire Plus ça. ou moins. Délégué. Bien sûr, avec des redevances. شحال لا durée à ma connaissance pour Marsa Maroc, donc presque 30 ans.
30 ans. 30 ans. D'accord. Donc l'objectif de cette réforme, comme j'ai dit, c'est surtout c'est de rehausser le niveau de compétitivité des ports marocains aux standards internationaux. C'est une séparation des missions, donc chacun fait son travail. Donc, ce qu'il sait faire le mieux. Et aussi assurer une compétitivité au sein des ports marocains. D'accord. Donc, au lieu de s'adresser à un opérateur, donc on peut, par exemple, s'adresser à 2 ou 3 opérateurs. On a le choix, comme à l'instar des opérateurs télécoms. Donc, exactement. Donc actuellement, au port de Casablanca, nous sommes avec 2 opérateurs de manutention. Donc en 2009, il y avait l'entrée d'une société Somaport. Donc elle aussi, il fait le même travail que Marsa Maroc. Donc le client actuellement, il a le choix de... C'est des nationaux 100% Somaport, non. Là, non, chez national. C'est quel c'est des Français. C'est des Français, je me rappelle bien, c'est des Français. D'accord. C'est des Français. C'est des Français. C'est des Français. Mais pour Marsa Maroc, bien sûr, c'est marocain 100%. Bien sûr. C'est une partie de l'ODEP. Parce qu'il y avait une répartition de l'ODEP. Donc une partie... Donc, il y avait une partie de l'effectif, réduction, reconversion et redéploiement. Des créances aussi ont été réparties entre les 2 entités. Donc la règle générale, c'est 30-70, donc 30% pour l'agence et 70% pour parce que réellement la charge de travail, les opérateurs de manutention, c'est plus que l'Agence nationale des ports. Alors ça, c'est pour la réforme portuaire. Alors après, il y avait un défi. Un défi, c'est comment fédérer l'ensemble des intervenants au port autour d'un seul système. Alors c'est là où je viens à la digitalisation, la transformation digitale. وهادشي راه مع هاد لو سوسي هذا بدا مع لاجونس. Le projet a été initié au temps de l'ODEP. Mais il a été concrétisé réellement en 2008, donc après la naissance de l'agence, 2 ans. Donc d'où la naissance du projet Portnet, qui a été par la suite délégué à une société qui s'appelle Portnet. Donc c'est une société, l'AMP, actionnaire majoritaire faire. Alors l'objectif de Portnet, comme j'ai dit tout à l'heure, c'est de fédérer tous les intervenants au port autour d'un seul système, autour d'un guichet unique. D'accord, oui. Donc je vais donner l'exemple le manifeste. Donc je ne sais pas si vous connaissez le manifeste. Donc le manifeste, c'est un document papier. Les filles, la cargaison d'un navire. Donc avant l'arrivée du navire, l'entrée de l'aéroport. Donc selon la réglementation, donc il doit envoyer les documents, le manifeste, la DAP, la demande d'attribution de poste. C'est international. Ah oui, c'est international. Oui, l'avis d'arrivée. Donc c'est des documents qu'il dépose. Malheureusement, c'est des documents qu'il dépose physiquement. Avant, c'était physiquement. Et pour le manifeste, il est obligé de le déposer au niveau de plusieurs entités. Sachant qu'un manifeste, il peut être composé de plusieurs pages. D'accord. Alors nous avons commencé par ces documents-là. Donc actuellement, tout est donc la virtualisation, digitalisé avec des échanges électroniques entre les transitaires, les agents maritimes, l'AMP, Marsa Maroc. Voilà, donc il y a un système, un guichet unique. Donc c'est lui qui reçoit et il répartit par la suite. Et tout le monde il se connecte à ce guichet unique. Exactement. Donc, le guichet unique, bien sûr, il n'est pas gratuit. Donc, il est payant. Donc, un abonnement annuel. Mais c'est toujours moins que le papier ou le paperasse ou le temps d'attente. Le gain était vraiment énorme. Énorme. Parce que nous avons... Il n'est même pas comparable. Ah oui. Et par la suite, nous avons passé à autres documents à dématérialiser. Très bien. Donc, surtout, c'est les documents qui concernent les banques. C'est pour la partie exportation, importation. Donc tout ça, il a été dématérialisé. C'est-à-dire vous faites des transactions, en fait, vous tracez vos transactions
par l'intermédiaire des banques. تدخلوا معكم les banques. تدخلوا معنا لي بنك حيت ملي bien كدير sûr اون l'office de اكسبورتاسيون change ومع ياك دونك باش دريسي لنا اكزاكتومون دونك ملي كتبغي دير مثلا تجيب اون مارشانديز ولا دونك خصك لو تيتر دامبورتاسيون تيتر ديكسبورتاسيون دونك tout ça il a été bien sûr avec suite à des réunions avec les banques des échanges avec les banques donc tout ça a été dématérialisé. Et il reste encore pas mal de documents. Bien sûr, ils sont liés, ils sont عندهم un profil particulier في الكونسلطاسيون ديال بورتنت ولا دابا غير باش نقول لك جيني من الاخر جيك من الاخر عيد انا هاد القضيه ديال شوف actuellement لا شوف si tu n'as pas un accès le portnet tu ne peux ni importer ni exporter. لا دابا سي كلير عارفه الوغ الا ما كانتش الكونيكسيون مزيان ولا الكاترجي ديالك ما ناعش مزيان ما غتجيبش فلوس. انا كنترجم لهم بالعربيه يعني ديجا خصك ان دوسيي que tu dois déposer auprès de Portnet. Oui. Un dossier complet. Bien sûr avec l'abonnement avec le paiement avec l'abonnement etc. وعاد كيعطيوك un accès. Oui, je sais. Un accès وهذاك avec lequel tu peux faire les transactions quotidiennes ديالك. Donc ça permet pas uniquement à l'AMP ou bien aux intervenants au port, mais ça permet au Maroc de gagner des places à l'échelle internationale. Effectivement. Le domaine portuaire. Le domaine business, كامل. Domaine business كامل. Exactement. Domaine business. Donc, parce que c'est une réduction de l'infrastructure portuaire. Voilà, et ça permet de rehausser le rendement des ports aussi. Effectivement, le temps de traitement. Le temps de traitement de la marchandise, exactement. Alors ça c'est pour alors ce qu'on a compris عندهم في l'AMP عندهم ils n'ont pas les citoyens en direct. Ça c'est un point les rangiliers d'abord. Effectivement donc on a nos interlocuteurs ou bien nos destinataires d'information. Bien sûr on produit de l'information. Mais cette information elle est destinée généralement aux entreprises ou aux intervenants au port. D'accord. Donc les agents maritimes, les transitaires et même les investisseurs. D'accord. Aussi. D'accord. Alors bien sûr nous avons pour l'information nous avons un site web qui est riche. Je vous invite à le visiter. Oui. Donc c'est www.amp.org.ma. C'est simple. ANP. amp.org.ma. نعاود لك غير واحد لانكدوت. دونك في الاول يلاه لوديب وكانوا كيقولوا كومون اون فا نومي هاد لورغان هذا كيفا اللي هو لا ام بي. درنا انا دخلت بيرسونيلمون درت اون ريشيرش في هذا كنقلب لك واش لو سيت كريا واش هذا قلبت اي ام بي وانا نطيح في لاغمي ناسيونال بوبولير ديال الجيري. نزهر ياك نزهر ما عندهاش شي بوان ام او ما عندهاش بوان ام. Alors donc bien sûr c'est un site qui a pas mal d'informations. Donc c'est des Quel type d'informations? Très bien. Alors c'est des qu'on peut qualifier de services. Donc c'est des services informationnels. Donc c'est des services informationnels. Donc c'est-à-dire c'est des informations utiles. نقدر نقول لك بحال les appels d'offres en cours, بحال les lois, la réglementation. D'accord. Les appels à candidature, donc à l'instar de l'ensemble des sites. On a bien sûr les comme des bulletins de presse, مثلا. عندنا des bulletins, عندنا des rapports annuels, la externe. Tout ça c'est externe en PDF. L'activité portuaire. L'activité portuaire, un rapport annuel. Et pour le trafic portuaire, c'est mensuel. Donc, comme le site un accès géolocalisation. Oui, on peut. Oui, tu as la carte du Maroc. Tu as la carte avec le port. En temps réel. لا هذه ما عندناش. مازال ما درتيوش. ثاني c'est l'aspect sécurité شوية. D'accord. Donc on a la carte, on peut savoir maintenant tel port il se trouve où. D'accord. Alors on a aussi le service interactionnel, donc c'est-à-dire un usager. Oui. Donc il peut savoir en temps réel la situation du port. Il peut savoir quoi? Savoir les navires qui vont accoster. Ou bien les navires qui vont appareiller. Appareiller, c'est-à-dire qu'ils vont sortir. Sans accès limité. أي واحد. هذا le site web اللي كنقول لك دابا c'est le site web. C'est pas un intranet ou un extranet. Non, c'est un site web. C'est accessible à tout le monde. Très bien.
Donc on peut avoir la situation ديال import. Donc نشوفوا مثلا c'est surtout ça c'est une information importante pour les agents maritimes pour savoir le navire ديالهم quand est-ce qu'elle va rentrer, quand est-ce qu'elle va sortir, etc. Et même on peut savoir même la localisation ديال le conteneur. Donc à travers Portnet. Donc نقدروا مثلا نقولوا واحد le conteneur avec moyennant avec le numéro unique unique يقول لك مثلا فين واصل فين كاين وفين. Donc c'est parmi les services plus d'autres services bien sûr. Vos partenaires savent que ça existe sur vos. Ah oui et c'est une information utile pour eux. Et le degré de transit de votre site ما عنديش malheureusement ما عنديش mais il est visité d'ailleurs انا je me rappelle le responsable du site web. Parce que vous êtes unique pourvoyeur de cette information. La une information donc le jour où on a mis en place le site web après une semaine on a eu des visites de d'autres pays lointains. Pourquoi la question d'autres pays lointains? Dites-moi pourquoi. Ça concerne le trafic maritime. Ça concerne pas le trafic maritime. C'est le nerf vif de l'économie mondiale. Oui. Mondiale. يعني هذه في l'intelligence économique اللي كنا كنذكروا عليها قبيلات. هاد l'information maritime ou le transport maritime ou l'activité portuaire. هذه راها une information en or على l'activité ديال le pays, son approvisionnement en matière de base et en matière يعني باش كتعرف exactement الا بغيتي دير le recoupement quelque part على des choses هذا راه سي énorme en tant qu'information. On a eu du chiffre le bien sûr الناس كيعرفوا on dit d'où il vient l'information ou l'analyse qu'on reçoit ailleurs ou كنقراو راه. Est-ce que بين قوسين est-ce que vous êtes au courant ديال dernier index اللي دار جوجل ديال موبيليتي؟ تعرفوا واحد الاندكس موبيليتي دارو جوجل كيحسبوا جديد موبيليتي ديال لي بيرسون. لا في بلاصتك في بلادك ماشي بي هذاك ماشي الميغراسيون في بلاصتك شحال اكزاكتومون ماشي شحال كتحرك فين كتمشي لو فلو كل ما مشيتي الا مشيت من هنا من هنا بالكيلو بيان سور كل ما مشيت وي تري بيان صبار ديك لانفورماسيون دابا ولا كيديرها في اندكس وتخدمت اول مره في كوفيد بوغ دير كو الناس اللي تيقولوا لك دابا في لي ديسكسيون اللي كانوا ما بين ليطا وما بين لي غروند انستانس ما بين ماكنزي وما بين هذا كيخرجوا la période de relance économique فوقاش on peut relancer on peut reprendre après la crise. كانت لا كيسيون ركزوا معايا كيدخل هنا الاستاذ جوجل et nous dit que attention ce que vous dites qu'il y a une reprise économique il n'y a pas de reprise économique parce que جبت لك لا كارت الناس ما كيتحركوش. شوفوا انا عطيتكم لا ديزون l'importance ديال هاد لي زانديكاتور. الا كنتي كتجيب لي بان كاينه اون علاش جبنا هادشي باسكو لاكتيفيتي ماريتيم اول حاجه كتشاف في l'analyse d'un pays من ناحيه sa force économique sa هذا est-ce qu'il maîtrise supply chain ديالو surtout maritime. تفضل. Donc je vais finir par le transactionnel. Donc transactionnel donc c'est un service donc qu'on a accéléré. Et d'ailleurs, pas mal de chantiers ont été accélérés par l'AMP fin de la pandémie. Donc, je vais citer le paiement électronique des factures. Paiement électronique des factures. Oui. D'accord. Ok. Donc, nous sommes prestataires de services. Oui. Donc, on émet des factures pour nos clients. D'accord. Donc, les factures, généralement, c'est des droits de port, c'est des droits de passage de marchandises à l'intérieur du port. Donc, nous avons mis à la disposition de nos clients ces factures. Électroniquement pour qu'ils puissent les payer d'une manière électronique. D'accord. Donc c'est généralement c'est des factures qui avant ils les payent par mode virement ou bien chèque et parfois ils se déplacent au niveau de nos guichets pour faire le paiement. Donc actuellement il peut à partir de son bureau il peut payer des factures de sommes importantes. Avec un عندنا مع السيمي ومع M2T.
تا بجوجو بجوجو معاه علاش تا هما حيت باش كل بجوج؟ واحد دزنا من عنده بان مود داكور عندنا معاهم بجوج اوكي سيتي كونفونسيون مع بجوج كونفونسيون معاهم بجوج اوكي لي كونفونسيون مع بجوج واش كل واحد بيريمتر ولا شنو لا ولا فو جيري لو ريسك لا غير كان داكور mais avec les deux très bien ok ou bien sûr on a mis à la disposition pour certains ports on a mis des TPE à la disposition de nos caissiers pour faciliter surtout avec le contact avec très bien et aussi il y a un autre point un dernier point c'est au niveau de notre gestion interne donc on a mis en place la signature électronique. Je connais qui c'est une signature. Les directeurs. Là, c'est valable, c'est opposable. Ah oui, c'est Très valable. C'est Signature bonne électronique et le paraphore électronique. Paraphore électronique. La DD. Exactement. حنا دزنا من البريد اي-ساين دونك يعطيك واحد لا سيناتور دابا علاش pourquoi j'ai parlé de ça parce que même d'abord au niveau de notre système de facturation en interne donc les taxateurs n'ont pas besoin d'éditer les factures donc ils sont générés automatiquement en format PDF et signés automatiquement électroniquement et bien sûr par la suite envoyés aux clients et c'est des factures valables comptablement et d'accord. Très bien. Et ça c'est parmi aussi les choses qu'on a accélérées pendant la pandémie pour éviter le déplacement parce que le client parfois il se déplace pour récupérer. Jusqu'à quel degré il reste électronique فوقاش ما كتبقاش électronique يعني jusqu'à quel degré il est accepté ce qu'on électronique c'est-à-dire au niveau directeur au niveau quoi. Tout le monde peut signer électroniquement. Ah oui, tout le monde. Chez tout le monde. Chez tout le monde. Depuis le chef de division. D'accord. Jusqu'à. Ça marche. Ok. Bien sûr. Donc très bien. Le principe. Sur 1 sur 5, باش نمشيو نتغداو. Entre 3 et 4. Parce que vraiment il y a un effort important. المغاربه ظريفين والله الا ان effort زعما ابستراكسيون فيت على هاد لا بانديمي وهذا لا ام بي زعما هاد لا ترانسفورماسيون ديجيتال توجور زعما في او كور ديال البريوكوباسيون ديال التوب مانجمنت ديالنا حنا دونك دايوغ حنا لي كوريي كي سيركول ils sont scannés et envoyés. D'accord. Donc le courrier papier ما عندناش حنا surtout pour هذوك لي دوسي دو بايمون ديال لي فاكتور فورنيسور دونك هذوك سي دي دوسي اللي كيكونوا سي انورم اكزاكتومون فيرتواليزي هذاك دونك هذوك ils sont scannés à l'exception ديال لي مارشي اوريجينو دونك هذوك اللي كيمشيو format physique parce qu'on ne doit pas les... Mais vous archivez de toute façon. Oui, mais tout ça facilite la recherche par la suite. Exactement. Donc, elle a un document, elle a un dossier de paiement, donc ça rend les choses plus simples. Le point fort que je retiens après la revue de presse, la qualité de l'écosystème, ils ont élargi en fait la transformation de l'homme, ils ont fait les multitudes les parties prenantes. Et les intervenants, les parties prenantes, ont été toutes impliquées dans la transformation non digitale, c'est-à-dire d'abord, je parle en terre à terre, dans la virtualisation et le respect des processus de virtualisation. Donc, on a pour faire confiance le paiement, c'était pas facile, partout. Et on souffre. Partout dans le monde, le paiement électronique, ça pose un problème. La signature électronique pose un problème لأن مازال هنا في المغرب اللي ماشي communément admise وماشي قانونا المسألة مترونشية فيها اسكو إلا مشينا مادام ما وقعش مشكل ماشي مشكل إلا وقع مشكل il y a un problème constitutionnellement نهضروا على هذه دونك فوالا ميرسي نمشيو واقيلا نتغداو راه عيينا دونك on reprend إن شاء الله 14h ياك شايف الساعة حاول on doit prendre le plus tôt possible. لا ما يمكنش ما كافيش 14h30 ان شاء الله نغبخون على 14h30 غادي ديك الساعه غادي نساليو بلي بيزنس موديل عاد نكملوا لي انترفونسيون تبارك الله عليكم سيتي تري تري ريش انا بعدا غير حشمت ناخذ نقيد يقول لك زعما انيماتور خصو يقيد الغالب الله